Aleyküm rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. इस वक्त मैं हज़रत मुस्लिम मऊद रज़ियल्लाहु के वाक़यात पेश करूँगा. इसकी आवाज़ थोड़ी है उस तरह और ऊँची. Şu anda ben Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh'unun bazı olaylarından bahsedeceğim. Kendisi bu olayları Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile alakalı olarak beyan etmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in saygı göstermek ve hürmet ne kadar fazla vardı kendisinde ve nasıl tepki gösteriyordu bu konuda. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde der ki Hz. Mesih Maud aleyhisselam Lekram'ın olayından bahsederek diyor ki bir defa Lahor'da yahut Amritsar tren istasyonundaydı. Lekram oraya geldi ve kendisine selam verdi. Pandit Lekram Arya Samaj'ın büyük bir yeri vardı. Onun için her kim Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ile birlikte idilerse çok memnun oldular ki Lekram selam vermeye gelmiştir. Fakat Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam ona asla dikkat etmedi ve belki görmemiştir diye zannederek Pandit Lekram selam veriyor diye belki farkına varmamıştır diye kendisi dikkatini buna çektiler. Mesih Maud aleyhisselam coşkulu bir şekilde dedi ki utanmıyor mu? Benim efendime küfür ediyor ve bana selam veriyor. Demek ki asla aldırış etmedi ki Lekram gelmiştir. Fakat genel insanların yanında bu çok büyük bir başarıydı. Başarı olur ki büyük bir reis yahut bir lider ile o kendisiyle mülaki olsun. Böyle birisi kendilerine geldiği zaman çok dikkatli bir şekilde onunla mülaki olurlar. Fakat fakir birisi gelince asla aldırış etmezler. Aynı olaydan bahsederek kendisiyle
mülaki olmayı kendileri için bir sevgi gösterirlerdi. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın din sevgisine bakın. Pandit Bey kendisine selam verme diyor, geliyor. Fakat diyor ki efendime küfretmesin, ondan sonra kendisiyle selamlaşırım. Burada Resulullah sevgisi ortaya çıkıyor. Aynı şekilde şu dahi vardır burada bir ders ki yalnız büyük kimselere selam vermek ki büyüktür ve bizim saygımız olacak, bu yeterli değil. Fakirin saygısına dikkat etmek dahi önemlidir ve din hamiyetini göstermek gerekli olur. Eğer büyük bir kimse bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde kötü bir kelime kullanıyorsa, ne kadar büyük olursa olsun, ona önem vermeye gerek yoktur. Kısacası değişik zaviyeler vardır. Sonra başka bir olaydan bahsederek diyor ki Hazreti Mirza Bey'in kendi çocuklarına karşı davranışı o derece yüceydi ki asla düşünülemez ki kendisi hiçbir zaman öfkelenebiliyor. Biz küçük idik. Hazreti Müslim Maud diyor, biz küçüktük ve zannederdik ki asla öfkelenmeyeceğiz babamız. Ve çocuklarına karşı sevgisi o kadar fazlaydı. Hazreti Mevlevi Abdülkerim radıyallahu anh beyan ediyor. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh hazretlerine beyan etti. Hazreti Mirza Bey dedi ki benim kaburga kemiğinde sancı vardır. Orada masaj yapıldı ama eziyet yok olmadı. Bir de baktı ki orada bir taş var cebinde. Onun için orada sancı çıktı. Sorduk, bu sizin cebinizde bu nereden geldi bu taş? Dedi ki Mahmud bana bir taş vermişti ki sen bunu koru. Ben onu cebime koydum ki ne zaman isterse ben onu çıkarıp vereceğim. Hazreti Mevlevi Abdülkerim Sialkoti diyor ki bana verin, ben kendi yanımda bulundururum. Hayır dedi, ben kendi yanımda bulunduracağım. Yani sevgisini o derece severdi, çocuklarını karşı o kadar sevgisi vardı ki biz Müslüman diyor ki hepimizi çok severdi ve özellikle bizim en küçük kardeşimiz Mirza Mübarek Ahmet onu çok severdi. Ve biz zannederdik ki bundan daha fazla kimseyi sevemez. Fakat bu sevgi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisinden daha üstün olmadı. Bu sevimli çocuk bir defa çocukluğunda ağzından bir kelime çıkardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanı aleyhindeydi. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bir tokat attı kendisine. Bedeni üzerinde. Bir darbe vurdu. Sonra başka bir olaydan bahsederek diyor ki Lahor'da Ariyelerin bir celsası vardı. Ona katılmak için Hazreti Mirza Bey'e dahi davet edildi. Ve toplantıya katılanlar söz verdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde asla çirkin bir kelime kullanılmayacak. Ancak toplantıda küfür edildi kendisine. Bizim cemaatimizin bazı insanları dahi vardı orada. Mevlevi Nuruddin dahi oradaydı. Hazreti Mirza Bey kendisine çok saygı gösterirdi. Kendisi duydu ki toplantıda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür edilmiştir. Mevlevi Bey dedi ki orada oturmayı nasıl sen severdin? Neden çıkıp kalkıp gelmedin, dışarı çıktın? O kadar coşku içindeydi ki zannediyordu ki Mevlevi Bey ile öfkelenecek tamamen. Mevlevi dedi ki efendim hata yaptık. Dedi ki bu ne hatadır? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür edilsin ve siz orada oturun. Bir yerde şunu da beyan etmiştir. Hazreti Halifetül Mesih el-Evvel ile ben dahi vardım Mahmud.
Müslim Mevud diyor ve beni de azarladı. Niye orada oturdun? Niye kalkıp dışarı çıkmadın dedi. Bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu insanlar suçluyorlar kendisini. El-İyazu billah. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha büyük zannediyor kendisini. Bu insanlar bu hisleri ortaya göstermeye karşı durabilirler mi? Keşke bu suçlama yapanlar kendisinin Resulullah sevgisine baksınlar. Sonra Abdullah Atem ile bir tartışması vardı, münazarası. Onun hakkında zikrederek Müslim Mevud diyor ki Cengi Mukaddes adlı kitap eser ki basılmıştır daha sonra bu münazara. Bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın münazarası oldu. Ne zaman ki daha Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam olduğunu iddia ettikten sonra oldu bu. Mollalar kendisinin kafir olduğunu dahi ilan etmişlerdi ve fetva vermişlerdi. Senin öldürülmen gerekir. Kendisinin. 1923'te diyor ki o zaman cemaat bu durumda dahi değildi. Küçük az Ahmedilerin durumu, bütün cemaatin durumu aynen öyleydi. Ve her yerde durum aynen böyleydi. Böyle bir durumda Gayr Ahmedi'nin bir Hristiyan ile münazarası oluyor. Çünkü o münazara Gayr Ahmedilerle olmuştu. Cendi Alvi ve o Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a söylemişti. Siz benim adımıza gelin ve münazara yapın. Bir Gayr Ahmedi'nin Hristiyan ile münazarası oluyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ricada bulunmuştu. Siz gelin ve mukabele yapın. Hemen ayağa kalktı ve demedi. Hristiyanlar bizim öyle düşmanlarımız değildir. Gayri Ahmedilerin olduğu gibi. Çünkü Hristiyanlar öldürme fetvasını vermemişlerdi. Adam öldürülmesi konusunda. Fakat Gayri Ahmedi Mollalar öldürülmesi konusunda fetva vermişlerdi. Fakat mutalaba olunca, talep olunca Gayri Ahmediler tarafından dahi olursa Resulullah'ın saygısı için, İslamiyet'in saygısı için Allah-u Teala'nın birliği uğruna hemen münazara için gitti ve ondan sonra Kadiyan'ın dışına gitti. Bu iman sevgisi vardı, iman hamiyeti vardı ki asla hiçbir şeyden korkmadı. Kısacası bu uzun bir münazara idi. Ve orada 15 gün için sonunda dua etti ve önceden bir gaybi haber verdi. Bu gaybi haber konusunda Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bu gece bana açıldı. O şudur ki ben çok tezerru ile ağlayarak Cenab-ı İlahi huzurunda dua ettim. Ya Rabbi sen karar ver. Ve biz aciz kullarınız. Senin kararın dışında bir şey yapamayız. O bir mucize olarak bana verdi, bir alamet ki bu tartışmada her iki aramızda her kim bilerek yalanı benimsiyorsa ve doğru olan Allah'ı terk ediyorsa o 15 gün içinde yani tartışmanın yapıldığı gün bir ayı ya sayarak yani 15 ay içinde cehenneme atılacak ve zillete uğrayacak. Şart şudur ki hakka geri dönmesin. Her kim doğruluk üzerindeyse ve doğru Rabbi'ye inanıyorsa onun saygısı ortaya çıkacak bununla. Allah-u Teala kendisine inanıyordu. Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselam. Hristiyanlar Yesu adlı bir zatı Tanrı kabul ediyorlardı. Onun üzerinde tartışıyorlardı. Neyse bu uzun bir tartışmadır. Bunun sonucunu gördü dünya insanları. Bu konuda Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir iki olaydan bahsetmiştir. Onları zikrediyorum. Bir yerde zikrederek
Haca Gulam Farid Çaçıran Şerif'den bahsetmiştir. Deputy Abdullah Atım hakkında Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bir inzari gaybi haber vermişti. Daha önce beyan edildiği gibi onun zamanı bitince ve Atım ölmeyince maddi insanlar gürültü yaptılar. Mirza Bey'in gaybi haberi yalan çıktı. Bir defa Bahawalpur Nevabı'nda dahi bazı kimseler alay ettiler. Mirza Bey'in verdiği gaybi haber doğru çıkmadı. Ve Atım daha hala yaşıyor. O zaman Çaçıran Şerif vardı orada. Nevab Bey kendisine murid idi. Sözler esnasında Nevab Bey'in dilinden bu kelime çıktı. Evet, Mirza Bey'in gaybi haberi doğru çıkmadı. Bunun üzerine Haca Gulam Farid coşkuya kapıldı. Ve çok büyük bir celal ile dedi ki, kim diyor ki Atım yaşıyor? Ben onun naaşını görüyorum. Bunun üzerine Nevab Bey sessiz kaldı. Bu olayı beyan ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bazı öyle insanlar dahi vardır ki zahirde diri gibi görünüyorlar fakat aslında ölü olurlar. Bazı ölü olurlar fakat zahirde onlar diri gibi görünüyorlar. Allah yolunda can verenler aslında diri oluyorlar. Ve diri olanların arasında binlerce insan manevi göze bakanlar onları ölü görüyor. Yaşayan insanlar arasında manevi göze sahip olanlar onları ölü görüyorlar. Bir zat hakkında deniliyor ki bir mezarda kalıyordu. Birisi ona dedi ki siz yaşayanları bırakarak niye buraya geldiniz? O dedi ki ben bütün şehirde hepsini ölü görüyorum. Ve burada diri insanları görüyorum. Onun için manevi ölüleri ve manevi dirileri tanımak her insanın işi değil. Bunu tanımayı çalışmalıyız. Bir mümin onu yapmalı. Eğer manevi bir göz olursa ancak o zaman insan ölüleri ve dirileri arasında fark edebilir, görebilir onları. Ve aramızdan her birimiz onu yapmaya çalışmalıyız. Abdullah Atım hakkında şunu da söyleyeyim. Yalnız manevi değil, bedensel olarak dahi ölmüştü ve gaybi habere göre ölmüştü. Fakat orada biraz ara verilmişti ve onun da sebepleri vardır. Mesih Maud Aleyhisselam bizzat onlardan bahsetmiştir. Sonra aynı zat hakkında Atım'ın gaybi haberi konusunda Müslim Mevud radıyallahu anh olayı şöyle beyan etmiştir. Müminin görevi Allah-u Teala'ya tevekkül eylemek olur. İş Allah yapar. Ancak bizim görevimizdir. Biz aynısını yapalım. Aynısını düşünelim. Ve aynısını diyelim. Allah-u Teala ne dediyse aynısını. Her ne Allah-u Teala ne dediyse, ne yaptıysa, ne söylediyse aynısını biz de söyleyelim, yapalım, düşünelim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Atım hakkında bir gaybi haber verdi ve onun zamanı bitince miadı Müslim Ebu diyor ki ben o zaman 6-7 yaşındaydım. Ben o manzarayı iyi hatırlıyorum. Kadiyan'da book depo olurdu, kütüphane ve orada ki odada motorlar olurdu. Onun batısındaki bir odada 1. Halife radıyallahu anh orada ders verirdi. Yahut orada onun ilaç verirdi insanlara. Son günlerde Mevlevi Kutbuddin merhum radıyallahu anh orada ilaç verirdi insanlara. Orada başka bir oda vardı. Orada kitap vardı, kitaplar. O zaman orada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir matbaası olurdu ve 1. halifenin matab insanlara ilaç verdiği yerde orada kitaplar dahi bulunurdu. Kısacası 1. halifenin bir öğrencileri dahi orada olurdu. O günlerde çok az insan vardı. Onun için genellikle oraya gelen insanlar Hz. Halifetül Mesih'in öğrencileri olurdu.
bu medreseydi ve birinci halife ders verirdi. Bunun dışında başka bir medrese yoktu. Onlar kendisinin öğrencileri olurdu ve cemaatin hizmetçileri dahi olurdu. Ben iyi hatırlıyorum. Ben küçüktüm. Atamın gaybi haberin zamanı bitince 94-95'ten bahsediyor. Ben o zaman 6-7 yaşındaydım. Hala ben o manzarayı hatırlıyorum. O zaman ben onu anlayamazdım. Çünkü benim yaşım çok küçüktü. Fakat şimdi olaylardan ben anlıyorum. Atamın gaybi haberin tamamlanması için son günüydü. Yani 15 gün ay tamamlanacaktı. O gün o kadar fazla gürültü vardı ki insanlar ağlayarak dua ederlerdi. Ya Rabbi, atam ölsün. Bu ikindiden sonra ve akşamdan önce bu oldu. Sonra namaz vakti oldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam namazı da imamlık yaptı ve namazdan sonra mecliste oturdu. O yaşta ben meclise gitmezdim. Fakat arada bir mecliste otururdum. O gün ben de mecliste oturuyordum. O gün insanlar ağlayarak dua ediyorlardı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onların bu işi üzerine öfkelendi ve dedi ki Allah-u Teala'dan daha fazla bir insan onun kelamı için hamiyeti olur mu? Allah-u Teala bunu söylediyse böyle olacak diye o zaman bizim imanımız olmalı ki böyle mutlaka böyle olacak. Ve eğer biz Allah-u Teala'nın sözünü yanlış anladıysak Allah-u Teala bağlı değil buna. Ki bizim hatamıza göre karar versin. Buna bağlı değil. Mecbur değil o. Eğer biz yanlış anladıysak bizim hatamıza göre karar vermeye mecbur değil Allah. Bizim görevimiz yalnız şudur. Biz bir insanı doğru gördüysek, ona inandıysak onun sözlerine inanalım. Kısacası müminin işi budur ki Allah-u Teala'ya tevekkül eder. Allah-u Teala'nın sözü mutlaka tamamlanacak. Söylediğim gibi bu gaybi haber tamamlanmıştı. Çok şanlı bir şekilde olduydu. Fakat gelip geçici olarak Abdullah Atam'ın tövbesinden dolayı ertelendi. Fakat sonunda yine ceza gördü. Bu konuda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birçok yerde zikretmiştir. Bir iki yerden bahsedeceğim. Ben bahsediyorum. Atam'ın gaybi haberi konusunda zikrederek dedi ki bizim cemaatimiz bu meseleleri bilmeli. Daima hatırında tutmalıyız. Atamın geri dönüşü rücu hakkında unutmayalım. Gaybi haberi dinler dinlemez dilini çıkardı ve tövbe ederek kulaklarına el koydu ve rengi de sapsarı kesildi. Büyük insanlar önünde bu geri dönüşü görüldü. Sonra korku musallat oldu kendisine ve şehirden şehire giderdi. Kendi muhalefetini terk etti ve asla İslamiyet aleyhinde bir yazı yazmadı. Kendisine yemin et dediğimiz zaman sana ikram edeceğiz diye onu da kabul etmedi. Sonra bu gaybi habere göre kendisi aleyhinde yapılan gaybi habere göre sonunda helak oldu. Ki o şehadeti gizlemişti. Bu sözler eğer Hristiyanların önüne konulursa o dahi kabul edecek. Kısacası böylece meseleleri bilmek bir görevdir ve kitaplara bakmak bir önemlidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarına bakarsak o zaman bunu öğrenebiliriz. Sonra bir yerde dedi ki bu gaybi haber şartlı idi. Korktu. Şehirden şehire dolaştı Atam. Eğer Mesih İsa'ya inanıyor idiysek, ona güveniyorsak o zaman niye o kadar kederlendi? Fakat yine hakkı gizlediği için ve dünyayı saptırmak istediği için, çünkü hakkı gizlemek bari insanların sapmalarına sebep olabilir.
Bunu yapınca Allah-u Teala kendi sözüne göre bizim son broşürümüzden sonra 7 ay içinde onu dünyadan kaldırdı. Ve onun korktuğu ölüm kendisine musallat oldu, geldi kendisine. Ben anlayamıyorum ki atom konusunda insanlar niye zora katlanıyorlar. O kadar kuvvetli deliller var. Fakat yine de adalet bu insanları bazen asarlar. Bu büyük mahkemeler büyük bir mucizeydi ve Berahin-i Ahmediye'de bu yazılıdır bu ilham. Sonra bir yerde diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam bundan bahsederek gaybi haber konusunda orada yazılıdır şöyle: şart şudur ki hakka geri dönmesin. Bu yazılı değil ki Müslüman olsun diye yazılmamıştır. Daha önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i el-İyazu billah Deccal diye yazmıştı. Ve tartışmanın sebebi de buydu. Sonra ben gaybi haberi söylediğim zaman hemen ellerini kulaklarına koydu ve tövbe tövbe etti. Ben Deccal demiyorum. Bu insanlar anlamıyorlar ki yalnız Hristiyan olmak yahut putperest olmak buna sebep değil ki azap gelsin. Bunun sebebi değil. Bir insanın putperest olması ya Hristiyan olması azabın gelmesi için sebep olmuyor. Bu azaplar için kıyamet günüdür. Azap daima şeraretten, yaramazlıktan dolayı oluyor. Eğer bunlar yaramazlık yapmasaydılar Ebu Cehil azap gelmezdi. Yalnız batıl dine inanmak konusunda azap gelmez. Ve gaybi bir haberde verilmez. Daima yaramazlık üzerinde gaybi haberler verilir. Sonra diyor ki insan ne kadar putperest ve insanperest olursa olsun yaramazlık yapmadıkça azap gelmez. Eğer bundan dolayı dahi dünyaya azap gelirse dünyada o zaman kıyamet günü ne olacak? Dedi ki kafirler için asıl zindan, hapishane kıyamettir. Orada karar verilecek. Bunun üzerine soru şudur ki dünyada niye azap geliyor? Kısacası cevap şöyle verdi ki cevap şudur ki yaramazlıktan dolayı oluyor. Dünyadaki azap yaramazlıktan dolayı oluyor. Bu tartışma esnasında Hristiyan papazlar bir hile yaparak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi düşüncelerine göre küçük düşürmeye çalıştılar. Ve zannettiler ki öyle bir yola başvuralım ki kendisi küçük düşünün insanların gözünün önünde. Fakat Allah-u Teala onların yaramazlıklarını kendileri aleyhinde dönüştürdü. Ve onlar korkudan dolayı korkuya kapıldılar. Ve görenler diyorlar ki o kadar korktular ki görmeliydik. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh Hazreti 1. Halife ile alakalı olarak diyor ki Hazreti Halife evvel derdi ki ben küçüktüm o zaman diyor. Atom tartışması konusunda ben bir manzara gördüm. Ondan önce bizim aklımız hayret içinde kaldı. Sonra bizim beyinlerimiz gökyüzüne gitti. Diyor ki Hristiyanlar zora girdikleri zaman da baktılar ki bizim hiçbir hile iş yapmıyor. Birkaç Müslümanı birleştirerek alay etmek için bir yaramazlık yaptılar. Birkaç kör ve dilsiz ve sakatları getirdiler ve orada oturttular. Mesih Maud Aleyhisselam gelince hemen onlara körleri ve sakatları önüne çıkardı ve dedi ki sözlerle karar verilmiyor. Çok tartıştık. Siz diyorsunuz ki ben Mesih-i Nasri'nin mesiliyim. Mesih-i Nasri İsa körlere göz verirdi. Kulaksızlara kulak verirdi. Ve ayağı sakat olanların ayaklarını düzeltirdi. Biz sizi birkaç sakat körleri biz topladık. Eğer gerçekten Mesih'in mesiliyseniz bunlara şifa verin. Hazreti 1. Halife radıyallahu anh diyordu ki bizim kalbimiz onun sözlerini görünce korktuk. Perişan kaldık ve zannederdik ki bu boşu boşuna bir sözdür.
Fakat bundan dolayı korktuk ki bunlar bugün alay edecekler. Alay etme fırsatını ele geçirecekler. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü gördüğümüz zaman yüzü üzerinde zerre kadar korku amareleri yoktu. Sözleri bitirince Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bakınız Padri Bey, Papaz Bey, ben Mesih'lini olduğum Mesih İslami talimata göre bu gibi körleri ve sakatlara şifa vermezdi. Ancak sizin inancınız budur ki bedensel olarak hasta olanlara şifa verirdi Mesih. Kör ve sakat ve sağırları ve sizin kitapta şu dahi yazılıdır. Eğer Kitab-ı Mukaddes Bible'de vardır. Eğer zerre kadar imanınız varsa ve siz dağlara derseniz yürüyün derlerse dağlar yürüyecek. Ve benim gösterdiğim mucizeler yani İsa Mesih o siz de göstereceksiniz ona inananlar. O zaman bu soru bana sorulamaz. Ben o mucize gösterebilirim ki benim Efendim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gösterdi. Siz bu mucizeleri talep ederseniz ben gösterebilirim. Kaldı ki bu gibi mucizeler o sizin kitabınız göstermiştir ki her Hristiyan ki içinde zerre kadar bir iman varsa aynı mucize gösterebilir Mesih Aleyhisselam'ın gösterdiği gibi. O zaman güzel bir şey yaptınız. Bizi sıkıntıdan çıkardınız. Ve bu körleri, sağırları ve topalları getirdiniz. Şimdi bunlar buradadırlar. Eğer zerre kadar imanınız varsa bunlara şifa verin. Diyor ki bu cevap ile papazlar hayret içinde kaldılar. En büyük papazlar dahi o sakatları oradan kovdular. Hastaları. Allah-u Teala sevdiği kullarına daima saygı gösterir ve onlarla cevap anlatır ki ondan sonra düşmanları hayret içinde kalır. Adamın birisi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a çok inanan sonra mürted oldu, geri döndü. Onun hakkında beyan ediyor. Hazreti Ludhiana'da bir zat vardı Mir Abbas Ali. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı çok severdi. Hatta onun şimdiki durum hakkında ilham olduydu Mesih Maud Aleyhisselam'a. Ludhiana'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve Mevli Muhammed Hüseyin Batalibi'nin mübahasası oldu. Mir Abbas Ali Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kelamını götürdü. Mevli Muhammed Hüseyin saygılı bir şekilde onun elini öptüler ve dediler ki siz Resulullah'ın sünnetisiniz, size biat dahi edebiliriz. Fakat bu Moğol nereden geldi? Eğer bir memur geldiyseydi Sadatlardan gelmeliydi. Hazreti Ali'nin neslinden. Sonra tasavvuftan bahsettiler. Mir Bey tasavvufları çok severdi. Sufileri. Mollalar şuradan buradan hikayeler anlatarak dediler ki Sufiler bu gibi mucizeler gösterirdi. Bu gibi olaylar anlattı. Eğer Mirza Bey'e dahi bir şey varsa bir mucize göstersin. Biz bugün kendisine inanırız. Mesela bir yılanı yakalasın. Yılanı. Yahut ona benzer bir şey yapsın. Mir Abbas'ın kalbine bu indi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiği zaman dedi ki efendim eğer bir keramet gösterirseniz bütün mollalar kabul edecekler. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam diyordu ki keramet kelimesini Mir Bey'in dilinden çıktığı zaman hemen ben inandım ki Mir Bey'i mollalar aldatmışlardır. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona çok nasihat etti fakat anlayamadı ve onun neticesinde imanı zayi oldu. Sonra aynı olayı bahsederek Mir Abbas Ali Bey konusunda dedi ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mir Abbas Ali Ludhianvi konusunda haber verildi. Bu salih bir kimsedir, ilham oldu. Siz onu methetti Mesih Maud Aleyhisselam. Fakat o zaman onun sonucunu bilmiyordu. Onun için bilemedi.
ki bir gün o din geri dönecek, mürted olacak. Fakat sonunda Allah-u Teala bilgi verdi. Kısacası insanın bilgisi çok sınırlıdır. Yalnız Allah-u Teala'nın ilmi tamdır, bilgisi. Ve her diğer insan bütün bilgileri her bilgiyi toplayamaz. Allah-u Teala ne kadar bilgi verirse peygamberlere ancak o kadar bilgileri olur. Bu Mir Bey'den bahsediliyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a kendisi hakkında ilham olduydu. Kendi derin sevgisi vardı kendisine karşı Abbas Ali'nin. Bir defa ilham oldu. Orada onun manevi güçleri methedildi. Fakat sonunda o mürted oldu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bazı kimseler itiraz ettiler. Bunun hakkında ilham-ı ilahide met vardı. Övgü. Şimdi niye geri döndü? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki tabi ilhamda onun övgüsü vardı. Ve Allah-u Teala'nın kelamı anlatıyordu. Ki o yüce manevi güçlere sahibiydi. Fakat o güçlerden istifade yanlış bir şekilde fayda etti ve kibir oluştu kendisinde. Allah-u Teala gazabı indi üzerine ve o da mürted oldu. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki Fatiha suresinin duası bize anlatıyor ki nifak ve küfür iki şey daima insan ile birlikte olur. Ve her iki hastalık mun'am aleyh tayfasına girdikten sonra dahi saldırırlar kendisine. Allah-u Teala'nın mükafatlandırdığı kullara katılınca saldırırlar insana. Delili şudur. Yahudiler ve Hristiyanlardan bahsedilmiştir bu surede. Onların mükafatından imandan sonra bu durum söz konusu oldu. Eğer mun'am aleyh yani imana kavuşmuş olan eğer kendi imanlarını zedelemezse bu kibirden dolayı mağzub aleyhime Allah-u Teala onları alır. Ya dalin kapsamına alarak kibirlenirlerse bu noktayı hiç unutmamalıyız. Fatiha suresinin sonunda kötülüklerden uzak durmak için Allah-u Teala dua öğretmiştir. Orada daima şu duayı hatırlatıp tutmalıyız ki Allah-u Teala bize mükafatlandırılmış olan taifenin içinde tutsun ve onun kötü etkisi üzerimizde asla çıkmasın aramızda. Sonra bir yerde zahiri bilgi üzerinde büyüklüğün temeli atılamaç. Diyor ki eğer zahiri bilgi üzerinde büyüklük kabul edilirse o zaman el-iyazu billah dünyanın bütün peygamberlere yalancı söylemek lazım. Çünkü onlara mukabele koyanlar bilgili insanlar olur, ulemalar. Peygamberlere karşı koyan ulemalar olur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi aynı insanlar karşı koydular. Kendileri bilgisi bakımından, dünya bilgisi bakımından çok büyük alim olarak zannederlerdi. Öyle ki Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi çok küçümseyerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Munşi Gulam Ahmed yazardı. Yani el-iyazu billah yalnız bir munşi idi. Birkaç yazı yazabilen. Alim değil, hoca değil. Ve bundan çok memnun oldu ki ben ona munşi dedim. Sonra diyor ki ben küçüktüm. Müslim bu diyor. Mevlevi Seyyid Muhammed Hasan İmrohvi bir mecliste beyan etti. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi benim hakkımda dedi ki Mevlevidir, hocadır. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında dedi ki münşidir. Müslim bu diyor ki o zaman ben küçükten hoşuna gitmedim ki niye mecliste beyan etti. Ve şimdi dahi ben ondan tiksindim. Fakat inananlar iyi kelimeleri seçmelidirler yahut bazı olayları böyle beyan etmeye gerek kalmıyor. Doğruluk hakkında Müslim Mevud'un beyan ettiği bir hadiseyi dinleyelim. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir hadisesi vardır. Bir mektup koydu bir pakete ve yasak idi postaneye göre. Fakat kendisi bilmiyordu. Postaneci kendisi üzerinde dava açtılar. Ve özel bir görevli görevlendirdiler ki ceza versin.
ve dediler ki mutlaka ceza görmeli ki diğer insanlar uyarılsınlar. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın avukatı dedi ki iş kolaydır. Sizin paketiniz her insanın gözleri önünde açılmamıştı. Siz söyleyin ki ben koymadım. Bunlar koydular sonradan. Yalan söyleyin. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki bu yalan olacak. Avukat dedi ki bunun dışında kurtulamazsınız. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki ne olursa olsun ben asla yalan söyleyemem. Mahkemeye de kendisine sorulduğu zaman sen bu mektubu koydun mu paket içinde? Dedi ki evet ben koydum. Fakat ben bu postanenin bu kaidesini bilmiyordum. Bunun üzerine çok karşıdaki avukat uzun konuşma yaptı ve dedi ki mutlaka ceza vermeliyiz. Diğer insanlar ibret alsınlar diye. Hazreti Sahib diyor ki İngilizceydi konuşması, ben bir şey anlayamazdım. Yalnız hakim no derdi, hayır derdi, ben onu anlardım. Sonunda bitti. Hakim dedi ki beni beri etti. Beraatime karar verdi. Biz bu hadiseyi birkaç defa dinledik ve kaç defa beyan ettik. Fakat biz yalnız dinleyerek ondan lezzet duyarız. Bu doğruluğunun küçük bir örneğidir ki bizim önümüze koymuştur. Ancak kendi çıkarları uğruna doğruluğu terk ederler. Onlar kendilerini muhasebe etmelidirler. Bu ülkelerde hükümetten istifade etmek için, azul için, iltica için, siyasi iltica için yahut şirketlerden para elde etmek için yanlış işlere başvururlar. Ahmediler bunu düşünmelidirler. Maddi çıkarlar uğruna bir Ahmedi asla yalan söylememeli. Bu ona yakışmaz. Tone totke yani muska takmak, üflemek bir şeylere bu caiz midir değil midir? Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam daima Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anhu konusunda derdi ki Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anhu de tefekku az idi diğer ashablara mukabil. Mollalar gürültü yaptılar fakat doğru olur, doğru söz. Bugünlerde ne kadar Hristiyanların itiraz ettikleri hadisler var. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edilmiştir bunlar. Sebebi şudur ki o siyak ve sabaka bakmazdı ve konuşmadanın bir kısmı bazı sözlerini tam anlayamazdı ve beyan ederdi. Fakat diğer eshaplar siyak ve sebakı dinleyerek ondan bahsederlerdi. Aynı şekilde şimdi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında dahi rivayetler tab ediliyor. Bunlar arasında öyle insanlar tarafından beyan edilir ki onların tefekku din konusunda bilgileri yoktur. Onun için bu gibi rivayetler basılırlar ki insanlar bizim önümüzde itiraz ederler. Mesela bir defa bir rivayet yayınlandı ki Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Atım'ın zamanı için yani bir gün kaldı. İnsanlara dedi ki şu kadar nohut üzerine şu kadar filan sureyi okuyarak kendisine getirsinler. Kendisine getirilince o nohutlar Kadiyan dışına götürdü ve bir kuyunun içine attı ve hemen geri döndü. Hz. Müslim dedi ki benim önüme bu konusunda itiraz edilince ben rivayet yazdıranlara sordum. Siz niye bunu yazdınız? Bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ameline aykırıdır. Açık ameline ve manası şudur ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam el-İyazu billah bu gibi buna inanırdı. Tartışma yapıldığı zaman dedi ki birisi bir rüya gördüydü. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne o rüyadan bahsedildiği zaman dedi ki bunu zahiri şekilde tamamlayın. Şimdi rüyayı tamamlamak için bir iş yapmak başka bir şeydir. Ve iradeten öyle bir iş yapmak başkadır. Ve zahirde rüya şu bakımdan tamamlanır ki eğer Allah-u Teala isterse onun zarar verici yönlerini ortaya çıkarılmasın.
tabir edenler yazmışlardır, rüya tabir edenleri. Eğer uyarı bir kabus görürse, o zahirde tamamlanırsa, zahirde o sonra gerçekleşmez ve Allah-u Teala onu yeterli görür. Onun örneği dahi hadislerde vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Suraka bin Malik'in elinde Kısra'nın altın bilezikleri vardır. Şuna işaret vardı ki İran fethedilecek. Genellikle biz bu manayı görüyoruz ki İran fethedilecek. Diğer tarafta şu dahi vardı ki İran'ın fethinden sonra İranlılar tarafından bazı musibetler dahi gelecek. O da mukadderdir. Çünkü rüyada eğer altın görülürse onun anlamı üzüntü olur ve musibet olur. Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in rüyasının bu anlamını anladı ve Suraka'yı çağırarak dedi ki bunu tak, yoksa ben seni kırbaçlayacağım. Erkeklerin için yasaktır altın kullanmak, fakat Resulullah'ın sözünü tamamlamak için değil, yalnız şu için ki eğer muzir bir zarar verici bir yön varsa o da ertelensin. Onun için Hazreti Ömer dedi ki mutlaka bunu giy ve giydirildi zorla. Böylece Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu rüyasının üzüntüsünü uzaklaştırmak istedi. Bazı sözler sağa, öne ve arkaya bakmadan beyan edilirse aradan bazen problemli olur bu gibi sözler. Hazreti Müslim Ebu radıyallahu anh bir defa beyan etti ki cemaat üyelerine nasihat etti ki fesatlardan ve kavgalardan korunun. 1931 senesinde cemaat şimdi buluğ olmuştur. Bâlig olmuştur. Yani yetişkin hale gelmiştir. Onun için dini bilgimizi ona göre yapmalıyız. Kendi amelimize, bilgimize göre yapmalıyız. Din bize bunu nasihat ediyor. Beyan ettikten sonra hutbede adamın birisi konusunda dedi ki cemaatten dışarı atılmıştır belli sebepten dolayı. Hutbeden sonra ikinci hutbe başladığı zaman o hutbe esnasında adamın birisi ayağa kalktı ve sordu ikinci halifeye, efendim cemaatten atılanın adı nedir? Bunun üzerine başka bir zat dedi ki hutbede konuşmamak lazım. Hazreti Müslim Evud gülümsedi ve sonra bir olaydan bahsetti. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir olayını anlatıyordu. Yani arama yapılmıştı evinde. Pandit Lekram'ın olayın öldürülmesinden sonra olduydu. Polis görevlisi geldiydi. Bir küçük kapıdan girmek istedi ve kapıya başını vurdu ve başı dönmeye başladı. Biz oturttuk ona ve dedi ki süt iç. O dedi ki hayır ben görevliyim şu anda süt içemem. Ben arama için geldim. İngiliz idi kendisi. Bu benim görevime aykırı olacak. Ben şimdi süt içersem. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a şu cevap verdi. Bunun üzerine aynı zat, demin zikredilen zat, o cemaatten atılanın adı ne diye soran Müslim Ebu diyor ki bu zat şimdi konuşan hemen konuştu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a soru sordu. Efendim başından kan dahi çıktı mı çıkmadı mı? Hazreti Müslim Ebu güldü ve dedi ki ben onun şapkasını çıkararak görmedim. Böylece bazı insanlar boşu boşuna konuşurlar. Konuşma alışkanlığına olurlar. Kısacası hutbede konuşmak yasaktır. Fakat ikinci zat konuşarak nasihat etti ki konuşmak yasaktır. Onun ameli dahi yanlış idi. İşaret denilebilir ya daha sonra kendisine söyleyebilir. Bunun üzerine başka bir hadiseden bahsetti ikinci halife. Adamın birisi geldi, namaz vardı. Selam verdi. Namaz kılanlardan birisi ve aleyküm selam yüksek bir sesle söyledi. Bunun üzerine onun yanında duran ikinci namaz kılan dedi ki sen bilmiyor musun namazda konuşmak yasaktır? Sen niye cevap verdin? Kısacası unutmamamız lazım.
hutbe dahi namazın bir parçasıdır. Onun için namazda konuşmak yasaktır. Eğer mecbur olursak o başka. Hutbe veren imam dahi konuşabilir. Çocuklara dahi nasihat etmeliyiz evde. Namazda konuşmak nasıl yasak ise aynı şekilde hutbede esnasında dahi konuşmak yasaktır. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.